Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Nink'e xsahil aach'ool at was wiitz'in chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in. Naxk'ab'a'in chaq li junajil sa' xk'ab'a' xkub'sinkil qib'. Li qaversículo xqataw sa' li hu Filipenses 2:2. Jo'kan naq nintz'aama cheru naq chetz'aqob'resi xsahil inch'ool, junajaq ru leek'a'uxl, leeraam ut leemusiq' sa' li rahok. Filipenses 2:2. Chixjunil li xrahom li qachoxahil Yuwa' li xe'xyal xq'eheb' xk'utb'al xwotzb'al sa' li jalan jalanq xtasalil li ralal xk'ajol li poyanam sa' xb'een ruuchich'och' a'in chalen naq kik'ojob'aak chaq sa' xna'aj. Chixjunil li xsahil li rajom a'in li ke'reek'a chaq sa' li xch'ooleb' eb' li poyanam, wi raj tooruuq chi wulak chi xch'uutub'ankil ut taqajalam-uuchi raj rik'in li ha', yal ka'ajwi' jun tz'uqulaq raj ajwi' chiru li junaq xnimal ru palaw. Xb'aan naq lix rahom li Qaawa' Dios maak'a' roso'jik at was wiitz'in. Maajun wa naru chixch'olob'ankil junaq li tz'iib'leb', maajun wa naru chixtz'iib'ankil. Nokoru chi na'leb'ak chirix rajlal kutan, rajlal hoonal sa' li qayu'am. Nokoru chixtzolb'al ut rilb'al xsa' li Santil Hu chalen sa' xtiklajik toj sa' xraqik, a' yaal jarub' sut re raj naq taqataw raj ru. Naru naqaq'axtesi chixjunil li qana'leb' li xk'ehom qe li Qaawa' Dios re xyalb'al xtawb'al ru li xnimal xrahom li Qaawa' Dios. Ab'anan, tik maak'a' li roso'jik. Nokoru chi aatinak chirix a'in chiru naab'al mil chihab' ut maajunwa tooraqe'q chi xtawb'al jo' nimal ru, jo' najtil xteram, jo' chamal tz'aqal li rajom a'in naq li Qaawa' Dios kixk'e li Ralal chi kamk sa' qak'ab'a', naq li Qaawa' Dios kixq'axtesi li Ralal chi kamk sa' qak'ab'a'. Ut sa' li junelik yu'am maajun wa ajwi' tooruuq chixtawb'al ru chixjunil chirix li Qaawa' Dios. Ab'anan, rajlal naq naqatzol li raatin li Qaawa' Dios, yooko chixtzolb'al chi b'ab'ayqil rajlal naq naqayal qaq'e chixtawb'al ru. Naq yooko chi tzolok sa' lix tzol'leb'aal li Qaawa' Jesus jo' chaq naq kitzole'k laj Moises, k'a' raj ru li taqatzol? Ma ka'ajwi' xnimankil qib' ut xk'eeb'al sa' ajl ka'ajwi' li qak'a'uxl? Naq jwal chik yooko chixtawb'al ru sa' li qatzoleb'aal a'in, q'axal wi' chik taqak'e reetal naq aajel ru naq taqakub'si li qawankilal jo' poyanam ut taqayal qaq'e xtaaqenkil li b'arwan li xk'ut li Qaawa' Jesus rik'in lix yu'am. Maajun wa raj taqak'ojob' li qach'ool rik'in li jo'k'ihal li xqatzol chi kanan, xb'aan naq xqab'i naq maak'a' roso'jik li qatzolb'al ut li na'leb' chirix li Qaawa' Dios. Qayalaq b'an qaq'e roksinkil eb' li qasimaatan xk'ehom qe li Qaawa' Dios re k'anjelak chiru, re naq sa' li hoonal naq tooxik chi wank rik'in li Qaawa' Dios, q'axal chik took'iiq ut tooruuq roksinkil a'an ut wan chik xkomon, ink'a' taqakanab' chi ixb'ej chixjunil li jo'k'ihal li ak xqatzol, taqak'am b'an chiqix naq tooxik chi wank rik'in li Qaawa' Dios. Sa' li junelik yu'am taqak'e li qach'ool chi tzolok chirix li nimla k'anjel re li qakolb'al, lix k'anjel li Qaawa' Jesus, ma aaweek'ahom lix yaalalil chirix lix rajom li Qaawa' Dios? Maare junaq tixye, Maak'a' chaq lin tz'aq naq xweek'a wib', laa'in chaq jun li poyanam li maak'a' chaq royb'enihom, ab'an xintaw li Qaawa' Jesus ut xjalaak chixjunil chiwu. Anaqwan wank jun chik li ninjayali sa' linyu'am ut a'an li wulak sa' li junelik yu'am. Li rusilal ut li ruxtaal li Qaawa' Yos q'axal nim ut maak'a' roso'jik, a'an naru chi xjalb'al li naxkanab' rib' chi jale'k. Jun chik reheb' li na'leb' li xqatzol chiru li kutan a'in chirix li Qaawa' Jesús a'an naq kixpoyanami rib' ut kixb'aanu chi tz'aqal re ru. Moko nokoru ta chixyeeb'al, maare ajwi' xb'aan naq Dios jo'kan naq kixkuy xnumsinkil chixjunileb' lix yalb'al. Ink'a', at was wiitz'in, li Qaawa' Jesus kixtzol ab'ink chan li Santil Hu. Qab'ihaq li naxye qe li hu Filipenses 2:7, Kixmaak'a'i b'an rib' sa' xyu'am, kixk'am rib' kama' junaq moosej, kixk'am qach'och'el qasululel ut chanchan qech winqilal naq kixk'ut rib'. Wan jun li na'leb' li maajun wa truuq xb'aanunkil junaq ta li winq, ut a'an li wank sa' tiikilal chi saqaq ru li xyu'am ut maak'a'aq taxaq li xmuxulal jo' li Qaawa' Jesús. Li hu Romanos 8:3 naxye ajwi' naq li b'arwan li ink'a' xru xb'aanunkil li winq, a' li wank sa' chaab'ilal, a' li wank chi ink'a' kixtz'ajni rib' rik'in li maak, a'an li ki'uxk xb'aan li Yos. Kixtaqla chaq li Ralal jo' qech winqilal na'aaleek ut a'an kixk'am qach'och'el qasululel re risinkil li maak. Ut chi jo'kan li Yos kixraq aatin sa' xb'een li maak. Ut kitz'aqlok ru naq ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús chixjunil laj maak anaqwan naxtaw li xkolb'al. Wank jun chik li na'leb' chirix li xoo'aatinak wi' chiru li xamaan a'in ut a'an chirix li jachok ib' sa' junaq li iglees. Wi wank li na'leb' a'in sa' laa iglees, tikib' laa'at xb'aanunkil anaqwan li xqab'i li xqatzol chiru li xamaan a'in. A' yaal k'aru chi ch'a'ajkilal, naqanaw naq wi maak'a' li Santil Musiq'ej sa' junaq li iglees, moko taaruuq ta chi wank sa' junajil chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan naq aajel ru li Santil Musiq'ej sa' li junjunq chi ch'uut, sa' li junjunq chi iglees, re naq sa' li hoonal naq te'chalq li ch'a'ajkilal, li Santil Musiq'ej tixtenq'a li junjunq chixk'uub'ankil ru li ch'a'ajkilal a'in li yoo chi jachok re li junjunq chi iglees. Li Qaawa' Dios ink'a' nawulak chiru naq jachjo'qo chiqib'il qib'. A'an naraj naq junajaqo chiru li Dios jo' naq li Qaawa' Jesus ut li Yuwa'b'ej Dios jo' li Santil Musiq'ej juneb' ru, jun lix k'a'uxleb'aaleb' ut jun ajwi' li rajomeb'. Xoo'aatinak ajwi' chirix li q'etq'etil, jun li xnimal ru na'leb' li ink'a' us li nak'ulun chi po'ok re lix ch'ool chixjunileb' laj paab'anel. Li hu Filipenses 2:3 naxye chi jo'ka'in, Mik'a' eeb'aanu sa' q'etq'etil, chi moko yal re xnimob'resinkil eerib', chekub'siiq b'an leewankil. Wi wan junaq li ch'a'ajkilal sa' li qa'iglees, maare xwulak chik li xhoonalil re xk'uub'ankil ru li ch'a'ajkilal a'an ut xtuqub'ankil ru. A' taxaq li Qaawa' Dios chitenq'anq qe ut li jo'k'ihal li ink'a' xooru chi aatinak wi' b'anaq chixtawb'al ru, a' taxaq li Santil Musiq'ej chitenq'anq qe ut chik'utuq qe chiru li kutan a'in. Li Dios chosob'tesinq aawe, b'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in, wi li Dios jo'kan naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.